А, вот здесь пауза. Шире, шире, шире. Не зачёт, не зачёт. Алло, мен сигвани. Первый хирвет. Зачётку вперёд! Адула! Алибай. Чап сив, сив. Онирехъа. Чок сив алди. Сивнте, сивнте. На зачёт. Туса зарахулячи бахарули. Вот, красавчик. Шамили гойт. Чи вари виду биле. Гум. Запись. Гьай, чо кнопка чо чесек. Гьаж гойно. Меде гойно са. Зашикъелли квен, квен. Хочу здесь запись города. Гьаж бекъернал. Бекъернал. 2,76. Абакар. Чаккаш. 62. 63 вопрос. Эга къазор, эга. Касанова садик. Къари, ари. Жига, атлема. Давай, играй. Ахадари. Камил. А, Камил зиго алла, чаккаш вала зила. Давай. Чами. 2,70. 2,5. 2,73. 2,73. 2,78. Готовиться Максудов. Кафанов, давай. Леша. Кавханов. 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 Иди покушать. Кушать иди, кушать. Ты голодный. А, чакашо. Ислам, тебе хухи дали? Сантиметра канцо. 8. 8. Ага. Давай. Амачу. Второй вал. 87. Къаридал рахӀаллъи. ХӀаллъи. Бетир Орхан гудус. Къарига. Гьей, гъадие къос, гьаги венес. Гьадиса вихъасе. Гьаги уже ихтиярус. Кабилгоял. Вахас дивил. Суета. Пока ислам уже. 2,72. 72. Амма Олеха кабинет. Шамила. Акъай, кӀва давай ди. Эсхеле касирудус. Давай. Давай, кӀеори. 85 каса. Чачада бачахъос убе къорара ягу душте удур хамиша. Чачада бачахъ чу бачахъ. 83. Эхе, роси. Пространство ша. Тимиша бихьана сакъ. Максудов. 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 Ислами карах калах. Олег Ислам. Один, два, три, четыре вот. О. 2,84 вот. 2,84. Ислам. Рамазан, касал кун. Рамазан нуде. Сабитла. Сабитла духа. Сабитла Абакари. Бакаде хухида. Сейчас попытка уже. Рамазан. Камил дехила третий. Второй Рамазан. Бля. А, ещё пока ещё. Папочка. Ага. Чула изде. Первое место занял Максудов Ислам. Аплодисменты! Второе место. Третье место. После 77. 77 Магомеду КӀудияб Росу. Дальше. Через.